Buntu khua in milian thilam in zirhpui le a si milian ber thi ni maw ti ṭha takin sik ta sing. Vok in pang vak i, ruang ha i le a lam ve lo i, milian cawnglam sang ngai ti fangtu sel khai vot, vok khai vot le zan ral bar hak pui a cia a thang hna, zan cam ruah fang a thai zan fang in. A thai zan fang in lam le a lam dan thei a sang sang um. Zan var mithi kah la sak thiah kho ve fang in a thang hna a phun tu fang in lam ve. Cun selmat fingfing ah khai farah te pawl tu a lam dan a dang le milian, ina ngaingai milian thi fang in a lam dan a dang i, cami te pawl i le a hmasa ah, nupui te pawl in ka thiah kho le zan var, cia bet fang in lam i, milian thi tiah ruh thi tu a lam le, cami kan fang in a phun tu hnak a tu, zu le na kham zo in, sa le na kham zo in, ting ka tu te hang lo tu phum le te, ka cia tu na, milian thi i hnak lam he, lam mawi lo ngai, mithi le te lam dik piang tu tin, mi lung sangai ka um mai ta, yin chi mu pakhat, hi lung mawng ken lo, he hlanlai ah i lo um hnak a um man i, he mi khai a yin chi mu ah a pai siang lo tiah i hmuh hiam hnak hi. Ti le cu hmuh tu si lai, tu tu, mithi kah hnak in kham pan tu hang.